Le blanc est examen les couleurs. La contrainte sollicite l'imagination. En fait, pour des raisons économiques. Je n'avais pas assez d'argent pour faire le film tout en couleur. Donc la pellicule en couleur était très chère. Et donc j'ai fait avec l'argent que j'avais, avec le budget que j'avais. Donc j'ai tourné toutes ces scènes d'intérieur en noir et blanc, parce qu'il n'y avait pas besoin de lumière, parce qu'on venait de sortir une nouvelle pellicule qui permettait de filmer en intérieur, et j'ai tourné tous les extérieurs en couleur. C'était pour des raisons économiques. Mais tous les intellectuels ont vu dans cette raison économique des raisons artistiques, voilà, et qui ont servi finalement le film. C'était une très bonne chose. Et c'est vrai que cette alternance de couleurs et de noir et blanc m'a servi le film, mais inconsciemment. Encore une fois, c'était pour des raisons économiques. 校則は、人の想像力をかきたてるものです。実際は経済的な理由からでした。私は十分に予算がなかったので全編をカラーで撮れなかったのです。カラーのフィルムの方が高価です。ですから、自分の持っている予算の範囲で、映画を作ることにして、そのために全て室外をモノクロで撮りました。というのは、とても質がいい、照明が必要のないフィルムが発明されたところで、屋内の撮影ができたからです。そして屋外全てカラーで撮りました。こうした経済的な理由から出たモノクロとカラーの両方の使用なんですけれども、知識人たちはその経済的な理由の中にむしろ芸術的な理由を見て撮りました。確かにこのカラーとモノクロの混在はこの映画に役に立ちましたし、いいことだったと思います。けれどもまた私はいろいろ経済的な理由からしましたので、無意識から出てきたものであって意図的に行ったことではありません。La musique joue un rôle très important dans mes films et dans ma vie. La musique, c'est ce qui parle le mieux à notre part irrationnelle. La musique parle à tout ce qu'on ne connaît pas. Et c'est vrai que j'enregistre la musique de tous mes films avant un film. J'engage la musique comme si c'était un acteur principal du film. Je n'aime pas trop faire la musique une fois que le film est terminé, parce que la musique bouche les trous et cache les défauts du film. Pour moi, la musique est un acteur principal, essentiel, fondamental, qui parle à notre cœur et à notre part irrationnelle et à notre inconscient. Le scénario parle à notre intelligence, parle à notre part rationnelle, et la musique parle justement à tout ce qu'on ne connaît pas. Voilà. Et c'est vrai que nous avons deux intelligences, une intelligence rationnelle et une intelligence irrationnelle. Notre intelligence rationnelle nous explique qu'on est mortel, et notre part irrationnelle nous explique le contraire. La musique parle et révèle chez nous notre part d'inconscient. Et donc j'aime bien, quand je fais un film, réveiller plus l'inconscient des spectateurs que l'intelligence. L'intelligence, elle a trop le sens des affaires, elle est trop pragmatique et elle a peur de tout. Alors que notre part irrationnelle, c'est la part de l'aventure, c'est ce que j'aime le plus chez les êtres humains. Donc j'ai plus fait des films pour parler au cœur des gens qu'à leur intelligence. Et donc la musique est un outil formidable. C'est pour ça que la musique est un élément essentiel. Et quand je ne vais pas bien, quand je suis déprivé, le premier médicament que je prends, c'est d'écouter de la musique. Donc ce médicament, je le propose aussi à tous les spectateurs. 音楽は私の映画にとってとても重要な役割を演じています。また私の人生においても重要な役割を演じています。なぜならば音楽は我々の中にある非合理的な部分、知性よりも非合理的な部分に訴えかけるからです。全ての作品において私はまず先に音楽を録音をします。音楽が主演俳優であるかのように扱います。映画を撮ってしまってから音楽を入れるということは私は知ってはいません。そうすると映画の欠点を隠すこと、穴を埋めることになってしまうからです。私にとって音楽は主演俳優と同じである。とても重要で本質的なものです。なぜならば音楽は心に、人々の心に非合理的な部分に無意識に訴えかけるからです。
脚本の方は人々の知性、合理的な部分に訴えかけるものです。音楽は私たちが知らないことすべてに対してそれを訴えかけてくるものです。ですから2種類の知性があると思います。人間が持っている知性には合理的な知性と非合理的な知性があります。合理的な知性は人は全て死んでいくと分かっています。そして非合理的な知性は我々にその逆のことを説明してくれます。ですから音楽が語ること、音楽が無意識を目覚めさせることが重要なのであって、私の映画はなるべくこうして観客の無意識を目覚めさせたいと思います。知性に訴えるのではありません。知性の方はあまりにもビジネスセンスがあって実用的でいけないと思います。そして非合理的な部分の方はまさに冒険を好み人間の中で私はその部分の方が好きです。ですから私が映画を作るとき知性ではなくむしろ心に訴える、観客の心に語りかける、そのために音楽は重要なツールとなっています。Non, vous savez, j'aime bien m'amuser avec le cinéma. Pour moi, c'est mon jeu préféré, je joue. Et c'est un jouet avec lequel j'essaye plein de choses. Moi, quand je fais un film, vous savez, je suis rien d'autre qu'un observateur de ce monde. Ça fait 60 ans que je fais du cinéma. Et depuis 60 ans, j'observe ce monde. Et j'essaye de partager mes observations à travers les films. Voilà. Donc je fais joujou. Là, dans la scène présente, j'avais envie de faire chanter Johnny Hallyday et Eddie Mitchell, qui sont deux immenses chanteurs français, avec Dean Martin et Ricky Nelson. Voilà. Donc le cinéma offre ce genre de possibilités. On peut effectivement, à un moment donné, faire des castings impossibles grâce au cinéma. Mais ce que j'aime au cinéma, c'est observer les hommes, les femmes, le genre humain, qui est mon spectacle favori, et j'essaie d'être le témoin de mon époque. Ça fait 60 ans que je filme des hommes et des femmes qui sont un peu moins dégueulasses que les autres, qui ne sont pas des héros ni des salauds. Je filme des hommes et des femmes qui ont la possibilité, selon l'humeur du jour, d'être des héros ou des salauds. J'aime la vie avec tous ses défauts, je dis bien avec tous ses défauts, car les défauts sont plus photogéniques, et c'est les défauts de la vie qui ont permis aux plus grands auteurs du monde de faire les plus beaux livres, les plus beaux films. Voilà. Donc j'aime la vie, malgré tous ses défauts, et j'ai envie de la faire aimer à ceux qui sont dans les salles. Je trouve que les gens aujourd'hui passent à côté du présent, passent à côté de la vie. Moi j'ai connu une époque où les gens pleuraient, maintenant ils pleurnichent. J'ai connu une époque où les gens riaient, maintenant ils ricanent. Et donc comme j'ai eu la chance de passer à travers les gouttes du temps, puisque je suis encore vivant aujourd'hui, donc j'ai envie d'être le témoin de mon temps, et j'ai envie d'être un témoin positif. J'ai envie d'être un témoin positif, et je m'accroche au positif. Je pense que si j'ai réussi à faire 50 films, c'est parce que je me suis accroché au positif. Je ne me suis jamais accroché aux films qui ne marchaient pas, je me suis accroché à ce qui marchait. Voilà. Donc je suis un cinéaste comme ça, qui s'amuse avec la vie, qui s'amuse avec les acteurs, qui s'amuse avec la musique. J'essaie de ne pas me prendre au sérieux, et j'essaie d'être d'une lucidité bienveillante. Voilà. Johnny Hallyday et Mitchell qui chantent avec Dean Martin et un autre chanteur américain. C'était Dean Martin et Ricky Nelson. Ricky Nelson. OK. 私は映画を作っている時とても遊んでいるのが好きです。私の一番好きな遊びが映画だと言ってもいいでしょう。映画は最高のおもちゃです。そのおもちゃを使って私はいろんなことを試します。映画を作る時、私は世界を観察をしています。60年前から映画を使っていますから、60年前からこの世界を見ています。そして私が観察をした結果を映画を見る観客の人たちと分かち合いたいと思っているんです。
今ご覧いただいた「サリューオってこんにちは君が好き」という作品ですけれども、その中で見ていただいたシーンはジョニー・ハリデーとエディ・ミッチェルというフランスの2大歌手が出演をしています。で私はジョニー・ハリデーとエディ・ミッチェルをジン・マーティンとリッキー・ネルソンと一緒に歌わせたかったんです。こうやって可能性、こうして映画を使えば実際には4人を共演させて歌わせることはできなくてもこの4人を一緒に歌わせるということができたんです。ですからそういう可能性があるからこそあのシーンを実現をいたしました。こうした最高のキャスティングを取ることができました。私が好きなのは人間を観察することです。男性女性人間を観察します。人間たちの生きる様子が私が一番好きなショーだと言ってもいいでしょう。そしてまた私は自分の生きる時代の証人になろうと思っています。ですから60年前から普通の悪人よりは少し悪くない人たち、ヒーローでもない悪人でもない人たちを取り続いてきました。私の登場人物たちはその日の気分でヒーローになることも悪人になることもできます。私は欠点も含めて全ての意味での人生がとても好きです。しかし人間の生き様の欠点の方が写真写りがいいからその欠点のおかげで偉大な本や素晴らしい映画が撮られてきたということができるでしょう。私は生きることを好んでいて人生を愛していますから観客にも生きることを愛してほしいと思っています。こうやって今人々は本当に生きないで脇道を通っているような気がするんです。かつて人々は本当に泣いていましたが今は泣き真似をするだけでかつて人々は本当に笑っていましたけれども私は今の人々は苦笑いをしているだけのような気がします。そして私はまだこの世にいてまだ生きていますから自分の時代の証人になりたいのだけれども前向きのプラスの意味での証人になりたいと思うのです。マイナスよりもプラスの方を見たいと思います。プラスの方にいつもかけているからこそ50本も映画を作ることができたのでしょう。俳優と共に楽しむこと、映画を作りながら楽しむことが好きで自分のことをあまりにも真剣に取りすぎないように努めています。ですから自分の時代を証言したいのですけれども善意を持った証人となりたいと思っています。Alors le casting, c'est... Je pense que le casting, c'est le moment le plus important pour un metteur en scène. C'est tellement important que je ne comprends pas pourquoi il y a des gens qui font faire leur casting par quelqu'un d'autre. Je pense que c'est le premier commandement du metteur en scène, c'est de faire son casting. Et quand j'ai fait Un homme et une femme, je voulais faire le portrait d'un homme et d'une femme, et non pas d'un acteur et d'une actrice. Donc je voulais surtout deux acteurs qui jouent pas. Deux acteurs qui soient comme les gens de la rue, et non pas comme les acteurs que l'on voit au cinéma, maquillés, coiffés, habillés. Bon, il y a une grande différence entre le spectacle de la vie et le spectacle qui est sur un écran. Et c'est vrai que j'aime les parfums de vérité. Je dis les parfums de vérité parce que la vérité, personne ne la détient. Et donc je me suis donné beaucoup de mal pour essayer de filmer ces parfums de vérité. Ce que j'aime filmer, c'est la spontanéité. Je me suis donné beaucoup de mal pour filmer la spontanéité. Je pense que quand on est spontané, on peut tout dire. On peut tout dire, même des bêtises. Voilà. La spontanéité, c'est un mi-chemin entre le mensonge et la vérité. C'est un moment d'authenticité qui fait qu'à un moment donné, on croit à l'histoire qu'on raconte. Et donc je me suis donné beaucoup de mal dans mes castings. Je prends surtout des acteurs qui savent être spontanés. Donc des acteurs qui ne sont pas attachés trop au texte. J'aime des acteurs qui sont dans la vie. J'aime prendre des acteurs qui ont souffert, qui ont des cicatrices, qui ont vécu des choses. J'aime des acteurs qui ont de l'expérience et qui vont m'autoriser à filmer leurs cicatrices, leur joie, leur vie. Donc ce que j'aime dans la comédie, c'est quand on ne joue pas.
Voilà. Et ce que j'aime dans une histoire, c'est y croire. Je veux dire que j'aime tous les genres de cinéma à condition d'y croire. Si j'y crois pas, je sors du film tout de suite. Donc je me donne beaucoup de mal pour qu'on croie à mes histoires. キャスティングはとても重要です。監督がとって一番重要な仕事と言ってもいいでしょう。ですから私はなぜキャスティングを人任せにする監督がいるのかよく分かりません。監督にとっての第1の命令、10回があるならばその第1回はキャスティングは自分でやれということだと思います。私はこの男と女の時、1人の男性と1人の女性のポートレートを撮りたいと思いました。1人の男優と1人の女優のポートレートではありません。そのために演技をしない俳優を探さなければなりませんでした。街の人々のようなそういう人を探していたのです。映画に出てくる人物はメイクをしてヘアをして衣装をつけていかにも街の人とは似ていない。人生が見せてくれるショーとは程遠いものがスクリーンで見られます。それだってはいけないと思ったんです。私は真実の香りが好きです。真理は誰も持っていませんから、真実の香り、真理の香りというふうに言いましょう。その真実の香りを捉えるために本当に苦労をいたしました。そして俳優たちの自発性を撮影をするために随分苦労をしました。人が自発的である時には全てを言うことができます。馬鹿げたことも言ってしまいます。このように自発的に出る言葉は嘘と真実のほぼ中間にあると言ってもいいでしょう。そういう時に初めて本当の言葉になりますし、ストーリーが信じられるものになります。ですからキャスティングに際して自発的になることができる俳優を探していました。そういう俳優は脚本のセリフにあまりにも重きを置かない、むしろ実人生をきちんと生きていて、そして苦しんだことがある人が必要でした。傷跡があって、そして完全にその傷跡が癒えていない、実人生の経験が後ろにある、そういう俳優を探していたのです。そしてその傷跡を私が撮影することを許してくれる人、その喜びやその人生を撮影することを許してくれる人と探していました。しかしお芝居において演技をしているとストーリーは信じられるものになりません。本当にそのストーリーを信じるためにことが重要ですから、私は他の映画を見に行った時、ストーリーが信じられないと思うとすぐに途中で出てしまいます。Je suis plus un metteur en vie qu'un metteur en scène. Tous les personnages de mes films, je les ai rencontrés. Ils existent. Tous les caractères, j'ai fait 50 films, et tous les personnages, je les ai croisés à un moment donné. Voilà. Et donc, j'essaye, sur le plateau, de retrouver la spontanéité qui m'a fait aimer ces hommes et ces femmes que j'ai eu envie de filmer. Voilà. Alors, pour filmer la spontanéité, il faut jouer avec les acteurs. Je joue avec eux pendant la prise. Je leur souffle souvent les textes pour qu'ils n'aient pas le temps de les répéter, qu'ils n'aient pas le temps de les apprendre. Je pense que quand un texte est appris, ça devient du théâtre. Dans la vie, quand on parle, on n'a pas appris les textes que l'on dit. Et ce sont ces hésitations, ces marches avant, ces marches arrière, ces contradictions qui font qu'à un moment donné, on est dans la vie. Et donc c'est cette vie que j'essaye de filmer. Donc, dans la plupart des cas, je ne donne jamais le scénario aux acteurs. Car moi, on ne m'a pas donné le scénario de ma vie. Je n'ai pas lu le scénario de ma vie. Je ne connais pas la date de ma mort. Et les acteurs qui ont eu un scénario, ils savent que c'est eux qui vont gagner ou vont perdre. Donc il y a une tricherie. Donc je traite les acteurs exactement comme la vie me traite. Je les engage et je leur dis, je ne sais pas qui aura le rôle principal dans le film. On le saura à la fin du film. Je ne veux pas leur donner la fin du film. Quand je tourne un film, je leur propose de vivre une vie et non pas de tourner une histoire. Et ce qui me permet de changer l'histoire en permanence.
ce qui me permet d'augmenter le rôle des acteurs qui sont très bons et de réduire le rôle de ceux qui sont moins bons. D'augmenter les personnages qui m'intéressent et de réduire ceux qui m'intéressent, comme dans la vie. Quand il y a des gens sympathiques, je les vois plus souvent que ceux qui sont antipathiques. Et donc j'essaye de filmer comme je vis. J'essaye de prendre des acteurs qui acceptent ce jeu-là, qui acceptent de ne pas lire le texte, qui acceptent, qui sont disponibles, qui me font une confiance totale. Voilà, donc je fais un cinéma très particulier, un peu différent, et c'est vrai que j'ai peur de rien. J'ai peur de rien, quand je commence, je ne connais pas la fin de mes films, quand je commence un film. Je déteste les films qui se terminent bien, je déteste les films qui se terminent mal. Mais j'adore les films où il y a de l'espoir. Voilà. Et donc je fais des films d'espoir, je fais des films qui donnent envie de vivre. Voilà un petit peu, donc je vais m'arrêter pour la traduction. 私自身、自分の人生で実際にあった人物を映画の中で描いています。私のすべての作品に登場する人物はすべて私が会ったことがある、実際に存在する人たちです。そして人々、私が作り出す登場人物の性格や50本の映画に登場する登場人物たちは全員私が実人生ですれ違った人たちです。ですから撮影において行うことは私が愛して撮影をしたいと思ったその人々の自発性を再びそこに取り戻させることです。そのためには撮影中に俳優たちと遊ぶことがとても重要です。私は随分彼らと戯れます。テイクの間に彼らにセリフをささやきます。それは彼らがセリフをリハーサルして覚えてこないようにと考えてのことです。覚えたテキストを言うのであればそれは演劇になっています。違います。実人生においては覚えてきたことを語るわけではありません。ですから本当に話すことの中にはためらう部分があったり、先取りをしすぎたり、後ろに帰ったり、逆説的なことを言ってしまったり、矛盾があったりします。そういうふうに実際の人生の中にいるように私は撮影をしているのです。私が撮るのはそうした人々が生きている様子であって脚本を撮影するわけではないんです。第一、私は大半の作品において俳優にあらかじめ脚本を渡すということはしません。私が脚本を書くのではない。自分の人生においては自分で脚本を書くことはできません。私はいつ死ぬか分かっていませんし、私が何をするのかあらかじめ決められているわけではないからです。脚本をもし書いているとすれば、俳優たちは自分が演じる登場人物が勝つか負けるか最初から分かっているわけで、そうするとそれはごまかしになってしまいます。私は俳優たちを実人生が私を扱うように同じ扱いをします。ですから、俳優は、出演者になったとしても誰が主演なのかわからない。この映画最後になってやっと誰が主演かわかるという状況になっています。第一、ラストは決めないで撮影に入ります。それは人生がまさにその通りであるようになのです。そうやってラストが決まっていないからストーリーをいくらでも変えることができます。撮影に入ってから、いい俳優であればその人の役をもっと増やしますし、下手であればその人の役を減らしたいということもあります。それは実人生と同じで、人生において感じのいい人に会う時間の方が感じの悪い人に会う時間よりも長くなるのは当然なのと同じです。ですから、私は生きているのと撮影しているのは同義語だと思っているんです。俳優の方はそうした私との戯れ、遊びを受け入れてくれて、脚本がないことも受け入れてくれて、私のしていることに対して、自分が身を任すことができる、私を全面的に信頼してくれる人、そういう人を選んでいます。こうやって私がもはや何も怖いものがなくなりました。ラストを知らないで撮影に入るものもことも怖くなくなっています。私は映画の終わり方があまりにも幸せすぎるのも悪いのも好きではありません。必ず希望を与えるべきだとは思っています。観客たちが生きたいという気持ちになるようなそういう映画を作っています。Comme je tourne mes films en continuité, je
Je commence tous mes films par la première séquence, la deuxième, la troisième. Au fur et à mesure de chaque séquence, je réécris la suite. Donc le film est en écriture permanente, constamment, étant donné que je suis caméraman, je n'ai pas besoin de beaucoup de répétition. Et donc les personnages vivent, et le scénario change. Tous les soirs, après le tournage, je réécris les scènes du lendemain, même si elles sont très écrites. Quand je fais le film, il est totalement écrit. Mais pendant le tournage, je le réécris complètement en fonction de ce que les acteurs me donnent tous les jours, de ce qu'ils apportent ou de ce qu'ils apportent pas. それから申し上げなければいけないことは、私は必ず撮影は順撮りでしているということです。ファーストシーンを撮って、その次のシーンを撮ってというふうに、映画と同じように撮影が進行していきます。そしてその日撮ったシーンに応じて、毎晩シナリオを書き直します。そして、私自身がカメラマンですから、あまりたくさんリハーサルをする必要がありません。その日に撮れたもの、その日に生きたことに応じて脚本を毎晩書き換えているんです。翌日のシーンを前の晩に書くということをしています。もちろん撮影に入る前にきちんとシナリオは書いてあるのですけれども、撮影中毎日その脚本を書き直します。ですから撮影は絶えず脚本の執筆作業ということにもなります。こうやって俳優がその日の撮影をしたシーンでもたらしてくれたもの、もたらしてくれなかったものに応じて次のシーンを決めていきます。Ça relève du miracle. C'est quand on a fêté les 50 ans d'un homme et une femme, on a fait une projection